Hafangni naikolja rwng Besarkari khwlai gosimung rokno kebengwi rekha NSUI. Hafangni gosimung harma rokno rosnani bagwi sanlaimung rwmani rwngfrungnai bodolni aroni bisingtwi bongni bodolni achuk Somrat Rai. Bo saklaikya gosimung rokno kebengwi no dalbidal rwngnok rogo bongni achuklaimung rok khwlaimani NSUI. Aboni logio no mothani bisingtwi rokbo teibo sanlaimung rwjakmani mwthakjak tongmani rwngno kotor aboni logio no rwng rokni swrungnai tei swrungnai juk songrokni bo isan udai scholarship rokno dakti kheno rwnani bagwi যে একটা সমস্যায় দাঁড়িয়েছে বিশেষ করে স্কলারশিপ এই যে ঈশানোদয় স্কলারশিপ এই যে যারা স্টুডেন্টরা যারা ইউনিভার্সিটিতে আছে কেউ কলেজে বিশ্ববিদ্যালয়ে আছে তারা একটা মার্কসের 80% নাকি 80% মার্কস এবা বলে তাদের ঈশানোদয় স্কলারশিপটা দেওয়া হয়। ব্যুরো রিপোর্ট চ্যানেল ডিন্ডা।